パリは今夜も開演中、監督のエドワール・ベールさん。夜明けの祈り、主演のルーグ・ランシュさん、監督のアンヌ・フォンテーヌさん。ミッドワイフ監督のマルタン・プロボさん。セザンヌと過ごした時間監督のダニエル・トンプソンさん。エタニティ永遠の花たちへ監督のトラン・アン・ユンさん。朝が来る前に監督のカテル・キレベレさん。監督のポール・バーボーベンさん、主演のイザベル・ユペールさんです。Madame Giordano, un mot s'il vous plaît. C'est un grand honneur d'avoir sur cette scène tous ces artistes et de voir qu'une fois de plus, le cinéma français ouvre ses bras. C'est un cinéma accueillant. 私たちこうしてアーティストが勢ぞろいいたしました。非常に名誉なことであります。舞台の上に揃いましたフランス映画は腕を広げていろいろな人を受け入れております。自由、そしてクリエイティブさに飢えているというのがこのフランス映画の特徴でありますけれども、腕を広げていろんな方を迎え入れております。ポール・ヴェルホーベンさんを監督も私たちのデレゲーションの一人として迎えております。Je voudrais aussi remercier dans cette délégation, ils en font partie et sans eux ce festival n'existerait pas, tous les professionnels, les vendeurs et les producteurs du cinéma français. またゲストとともに感謝したいのは、この映画があるのはやはりさまざまな映画界の職業についている人、また販売を担当している人、プロデューサーなどのおかげであります。Et je voudrais aussi vous dire que je pense que le cinéma nous rend vivants et peut-être même qu'il nous rend meilleurs. Je vous fais une promesse, pendant 4 jours de festival ici à Tokyo, je suis sûre que les films que vous verrez vont vous rendre bien vivants et peut-être meilleurs. そしてこの4日間映画祭の間に映画を見ていただきたいと思いますけれども、きっとこの映画たちを見ることによってより生き生きし、そしてより良い気分になるのではないかと思っております。ありがとうございました。さあ、そして今回は特別に25回目を迎えた本映画祭に親善大使としてフランスとゆかりの深い北野武監督にお越しいただいております。武北野。それでは大きな拍手でお迎えください。北野武監督です。それではジョルダーノ代表北野監督へのご挨拶です。Madame Giordano, s'il vous plaît. Au nom de toute la délégation, mais aussi au nom de tous les professionnels du cinéma français, je voudrais vous assurer, Monsieur Kitano, que chez nous, en France, depuis vos premiers films, vous avez su toucher
私たちはフランス映画を代表するものとして、そしてこの代表団、全員を代表いたしまして、北野監督に安心してほしいと申し上げたいと思います。フランスでは北野監督の最初の作品から、本当に、フランスの人たちみんなに感動を与えておりますし、そしてまた多くの監督が、感動をし、そして、独特のユーモアやそしてまたこのポエジーのセンスにインスピレーションを得ています。ありがとうございます。Merci beaucoup。それでは親善大使北野武監督からどうぞ一言お願いいたします。Eh bien, Monsieur Kitano, s'il vous plaît。どうも遅れましてすみません。安倍晋三です。今家計学園の問題でちょっとお金もらったっていう話があったんで。絶対もらってないっていうことで今逃げてきたんですけども、会場を間違えまして、豊洲の方へ行ってしまいましてですね、そこでベンゼンが出たっていうんで築地に移動したんですけどまた違うっていうことでやっとたどり着きました。Je suis désolée d'être en retard parce que en fait il y a un scandale d'État actuellement et que 今回は25回目ということですが、僕にとってはフランス映画というのはジャン・ギャバンから始まって、シャルル・ゲインズブールとジェーン・バーキンのガラスの墓標、それからイザベルさんとかこちらの大女優のカトリーヌさんの昼顔とかシェルブルの天笠と本当に影響を受けてます。で、最近の映画事情から言うとあまりにも親子で楽しめる映画はいいんですけども、とてもその後映画というのは意外に映画を見た後恋人同士友達同士でその映画を見ながら語り合ってお互いの教養というか見方をお互いに考えるみたいな、役目があるもんですから、それはフランスの映画というのはそういうことが一番語りやすい、また難しい映画だと思いますが、今日こうやって大女優さんと大監督が揃って25回目を迎えたことは本当におめでたいことですし、私もこの誕生で挨拶させてもらうことは非常に光栄に思ってます。ありがとうございました。Félicitations pour le 25e anniversaire du festival. Pour moi, les films français sont les films de Jean Gabin, de Gainsbourg, Jane Birkin et aussi Isabelle Huppert, La Belle de jour et Cherbourg, La parapluie de Cherbourg de Catherine Deneuve. Les films qui permettrait de s'amuser entre le père et le fils, c'est bien, mais je crois que les vrais films sont les films qui permettraient au couple ainsi que la famille de pouvoir parler, ou entre des amis, de pouvoir parler, d'échanger des points de vue. Et de ce point de vue, 北野武監督、どうもありがとうございました。それではここで写真撮影を行いたいと思います。Ensuite, la séance de photos, s'il vous plaît. 取材の方々向けのため、一般の方々の写真撮影はご遠慮くださいませ。まずは中央から行きたいと思います。どうぞ皆さん、お集まりください。Regardez d'abord le milieu, s'il vous plaît. Film. 元気ですか？この辺りで写真撮影を終了させていただきます。皆様ご協力どうもありがとうございました。Merci, la séance de photos est terminée. Un grand merci à la presse. それでは北野監督ご退場されます。どうもありがとうございました。そしてこの後上演のザ・ミッドワイフゲスト以外の皆さんがご退場されます。どうもありがとうございました。
projection de film d'ouverture, Sage Femme. Nous sommes avec le réalisateur Martin Provost et Madame Catherine Deneuve, actrice de ce film. Nous allons entendre la parole de chacun. Et je voudrais juste remercier, féliciter à nouveau Thierry Frémaux, le délégué général du Festival de Cannes et le président du Festival Lumière, à qui l'on doit le magnifique montage d'images sur la carrière de Catherine Deneuve. Je pense qu'on peut même l'applaudir. はい、そして、まずですね、チェリー・フレモカンヌ映画祭の責任者をしておりますし、そしてまたルミエールフェスティバルの責任者もしておりますけれども、今回カトリン・ドヌーブの素晴らしい映画を編集してくださいました、感謝し、そして、皆さんに、も拍手していただきたら嬉しいなと思っています。Il y a beaucoup de portraits de femmes que je vous invite à découvrir pendant ce festival, mais il y en a surtout un ce soir que nous allons découvrir tous ensemble. C'est une femme libre. Est-ce ainsi que l'on peut le mieux définir votre film, Martin Provost et Catherine Deneuve, le portrait d'une femme libre? 今回映画祭でですね、非常に女性のポートレートを多く描いている映画が多いんですけれども、特にこの作品では自由な女性を描いております。その監督マルタン・プロボーと、そしてカトリン・ドゥーブさんに来ていただいています。Oui, c'est le portrait d'une femme libre et d'une femme moins libre, enfermée en elle-même et qui va découvrir les autres, comme j'ai découvert Catherine Deneuve et comme je suis aussi très heureux de m'être rapproché à travers ce film de Catherine, de la projection. この自由な女性、この映画の中では自由な女性と、それから自由でない、自分の内に閉じこもってしまっている女性を描いております。その女性たちが私がカトリン・ドヌーブを発見したように、だんだんお互いを見出し始めるという映画でありまして、今回上映にはカトリン・ドヌーブと一緒に来れたことを大変嬉しく思っております。Bon film. Alors, je pense que c'est un film qui, j'espère, va vous émouvoir, vous fera rire aussi un peu. C'est un film qui parle de la vie, de la gaieté de la vie, mais aussi de la mort, mais d'une façon assez peu conventionnelle. J'espère que vous passerez une bonne soirée. Merci. この映画ですけれども、皆さんを感動させ、また笑わせてくれる映画だと思います。人生について、命とは何かを語っているとともに、死とは何かを語っている映画でもありますけれども、ちょっと異なる、いつもとは違うような、切り口で、その内容を伝えているものです。良い映画上映をお楽しみください。ありがとうございます。楽しみですね。ありがとうございます。マルタン・プロボ監督、カトリーヌ・ドヌーブさんです。Pendant 4 jours, avec un seul ticket de cinéma, vous allez pouvoir faire un voyage absolument extraordinaire. Alors bon festival et bon film ce soir. Bonsoir. 4日間の間、1枚のチケットで素晴らしい旅を楽しむことができます。良い、楽しんでこのフェスティバルをお楽しみ、お過ごしください。ありがとうございます。ジョルダーノ代表、マルタン・プロボ監督、そしてカトリーヌ・ドヌーブさんでした。どうもありがとうございました。盛大な拍手を。豪華でしたね。華やかでした。どうもありがとうございました。今日ご登壇されましたゲストの皆さんは作品上映の際にご登壇されます。皆様のご来場お待ちしております。それではフランス映画祭2017オープニング作品ザ・ミッドワイフ上映いたします。本作品は「ルージュの手紙」という放題でこの冬シネスイッチ銀座他にて全国順次ロードショーされます。上映時間は1時間57分となります。ここまでの司会は私宮本彩子、そして通訳は高野聖子さんでした。それでは CM と予告に引き続き最後までごゆっくりご鑑賞ください。どうもありがとうございました。Tokyo Borderless TV